Né à Bruxelles dans les années 60, Christian Durieux est forcément tombé dans la bande dessinée depuis tout petit. Et à cette époque, il y avait deux camps en Belgique. J'étais plutôt lecteur de Tintin, mais assez nourri à Spirou aussi. Et donc voilà, c'est quelqu'un qui m'a accompagné. Depuis 30 ans, il cultive un certain éclectisme graphique, sans se cantonner à un style ni à un genre particulier. Proposer sa version du nouveau Spirou était donc un joli challenge. Une espèce d'enquête politico-judiciaire va devoir se résoudre, et Spirou et son ami Fantasio sont enfermés dans ce palace avec les acteurs de cette enquête et donc vont assister aux événements en 3 jours et 3 nuits. Christian se plaît alors à instaurer une atmosphère art déco et des couloirs feutrés. Un travail parfois accompagné par une chanson mélancolique de son ami Marc Domel. C'est ainsi que le chanteur de Cocoon lui propose de créer la bande originale de l'aventure de ce Spirou amoureux. Dans cette chanson, Marc se met dans la tête du personnage féminin principal, Elena. Et il utilise des morceaux du dialogue du livre où Elena dit à Spirou « Fais attention parce que parfois des baisers peuvent être une blessure. » J'avais envie de faire une chanson un petit peu en sourdine, des chansons un peu avec, qui sentent la moquette, qui sentent l'hôtel, quoi. Parce que j'adore les hôtels. Dans ma vie de musicien, c'est un truc super. Je trouve qu'il y a un truc presque théâtral dans les hôtels. Des décors de théâtre et un Spirou inspirant pour le compositeur, grâce notamment aux scènes bleutées avec la belle Elena. Il y a ces pages centrales là qui sont toutes bleues. Donc il y en a une dizaine comme ça, et c'est les plus belles pages du livre, je trouve. Et Christian est un grand, grand coloriste. Et ça m'a inspiré donc Blue Night, mon nouveau single en fait. Et qui parle de cette nuit bleue dans la piscine. Voilà, je vous montre pas tout parce que... Mais c'est vraiment super. La belle histoire, c'est qu'ici chacun des artistes a inspiré l'autre. Marc s'est pris au jeu de cette mise en musique du Pacific Palace. Un autre titre vient de sortir, Sweet Lena. Can you scream this love?